Ọ dị mpempe eme ile. You have come. I brought my friend. I see loneliness and desperation. Ah, onyokomita. Understand. I thought you said you were going to give me the money. When are you giving it to me? When now? When are you giving it to me? Hey, Destiny. Ah, no. Outside, I don meet my baby. Well done, bros. See, na him motor be this o. Really? I mean, come and see, come and see. Baby, I'm coming. All right. No be small thing o. No be small thing o. God dey. Your boyfriend be this? In fact, this is the main person wey dey knack me better money. Wait, wait, wait. Na him car be this? I mean, no be him car be this. Wetin you mean? We come sit down and person. This is one of his cars. He too get money. And anything wey I open this man, I never even open my mouth sef. He don knack me. Hey, Destiny. God just love me. This thing no be clear eye. Nothing wey you go tell me, no be clear eye. Miracle no dey tire Jesus. No be clear eye you use dey do this thing. No be say, what would they school? Na me boys dey look. You sef, you know say I dey get. Meaning what? Meaning say you fine pass me? Eh? Yes now. Wetin you get? No, dey tell ourselves. Wetin you get reach me? I get everything pass you. Face, so shape, everything I get pass you. You sef, you know. You get wetin pass me? This your akpo, eh? This akpo, is this your akpo? No dey hit my this thing. Abeg, no, no, respect yourself. I go hit your own o. Abeg, wait, wait, I go hit your own. I don't come up for here. Ah, how come you again o? No vex. You don't need to calm down, talk to somebody. You dey misbehave. Oya, tell me how far now. I dey interested. What are friends for? I need to calm down. Because you want to get something from somebody, you be humble. But first. Because I know say this thing no be clear. No be clear. Shut up. Carry you go somewhere. No, wetin dey work for clear eye again for this country? Nothing dey work for clear. Nothing. Eh, you go wait God o, God go disappoint. Jesus dey disappoint. Eh, I come shock. I say, abi I no fine? Maybe I hot like this. I don go church, go church, go church, nothing happen. Now enter the other way. You come make me fear. I say as I fine like nobody dey look me. All the girls don use this thing carry them. No worry, I go carry you go somewhere. Okay. One touch. Hey, Meleke. But ejikwa ego achụ ego. Yeah. You get some money. No problem. Na investment. You do am, you get money back. But you give me small time. Go wait for me there. Let me discharge my boyfriend. Okay. Hi, sticker. Jesus Christ. Hey, Meleke. If God give me this one, God is over. Nnukwu nwanyị. Ọ dị mpempe eme ile. You have come. I brought my friend. I see loneliness and desperation. Ah, onyokomita. Onyokomita. Carry me come small pikin now. See, this one small pikin. No talk am again o. Small pikin. Small pikin. Small but mighty. You never dey ready for this thing. Ah, sorry, I dey ready o. I dey ready. Blah, blah. You go bring 100,000 for this work. 100,000. Once we bring the 100,000, everything don dey okay, abi? Everything don set. Me too much. Where was 100,000 naira from? What is 200? I paid 300,000. Ah. Your own is very cheap o. And let me tell you, her work is once and for all. Ah. In fact, if you comot for here, e go be like, once you pay this money, you do this thing, e go be like say you do touch and follow. Everybody go dey follow you, dey give you money. I no get money like you now. Oya, borrow me 50,000. That's your POS wey money. Give her the money. Business wey I just start. Give her. My dear, you have to give to receive. I am waiting. Don't keep me waiting. I hope say e go work o. E go work. I fit do am for you, but I no go use my money. You go use your own money. You sow seed to earn. Nnukwu nwanyị. God have mercy upon us. Money dey too much. Give am. Thank you. Nnukwu nwanyị. This thing na something Substance dey inside. You go use am mix am well well. Put am inside bucket, pour water. Mix am well well well. Then any man wey you like, carry the water pour the man. That water na love. E mean say your love don cover all the man body. Oh! Carry am dey go. Obere nsị na-emebi ike. Nnukwu nwanyị. Odogwu na-epe mpe. Ma ask something. So if I pour the man water now, Love don start now. How you go dey ask that kind of question? Love don start. Money, ah, you go turn billionaire. No forget me o. Thank you. You better friend finally. Thank you, ma. Dey go. See, no be small pikin be this. If you dey go, no look back. Forget size. Dey go. Thank you. God bless you. Thank you. Ah, this boy. Hey, e no bad at all o. Chai, fine boy, see list. Ah, if this one jack person up, eh? Na even carry this small car. Hey, oh. Bless na this one I go pour this water. You don do, come make we do this thing now. Let's do this thing. Let's go. You do too much. You do too much. I don't like it. Let us go. Anyway, Boom Bet is the surest betting platform right now for Naija. That is, for your accurate prediction. Just link in that bio right there. It takes you in there straight up. And they do continuous giveaway. You know? For your surest prediction, just Give away. Oh, who no like? Who no like give away? See, drama draw, you dey do too much. I don't like it. I think na only you get nyash. And this your nyash sef, be like say no be original. You are mad. Can we check and know the one that's original? You too dey do. You too do. I too do jealousy. Eh. Jealousy. For your accurate prediction, who dey? Straight up, make it jealousy go kill you. Busy body. Link up there. Advertise. Most people always do. I go shake am. Too much. If you kill, you go and hang yourself. I go dey shake am. For your accurate Boom Bet. Who dey? Boom Bet. Oh. Look at the way you just poured me water. You shameless girl. Can you leave this place? Rubbish. Get out of this place. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Obere nsị. Obere nsị. In fact, they say, this obere nsị dey make people dey call you. Na wetin you be? Na me na. See as you act am. You too much o. I dey tell you, I dey tell you, I dey tell you. Hey, mugu don fall. E don fall yakata. 100,000. Eh? In this economy. E be like say na this business I go join. No be me dey bring the business. Just say, e go be like say we go become friends forever. I dey tell you. Hey, Oya, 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 give me, knack me, knack me my own 50, make I dey go. So wetin? Oh, knack me, oh. 50. My knack me my 50, make I dey go. No be 50 na. You no suppose be, you know say you no explain all this thing give me that time. I no know say na this kind work I dey come do for you that time. I no understand. Wetin you do no be say you just do abracadabra, bulaba, balabulu, or what else you mere? What else did you do? Wetin I ask you, you think say e dey easy? Do you think it's easy to convince somebody? Just carry person wey no dey, person wey be this person na him dey clean the church o. Na Christian him be. I convince and convince and carry am come native doctor. Eh? Still tell am make he pay 100,000. Na me carry, na me do the whole work. If I no carry am come here, this money no go come out. Ah, na lie, abeg. This thing, you think say this thing, to even sit down for that place, this place dey face all this yamayama thing wey dey here. This yamayama na real, no be fake. Eh, na fake, but you know say all these things na acting, e no dey easy. See, me and you no go fit quarrel because of money. Just share this money normal, make we no quarrel. You know say I get hot temper, make I no put am for your body now. Take. How much be this? Na 20 now. For wetin? Ah, no be me rent all these things. Nekwe na anya o, this thing now wey dey here, wey dey dirty like this, e pass 5,000. Eh? You say e pass 5,000? And even if e reach 5,000 or even reach to 4,000, anything, na your money you suppose take pay am. Because na me bring this business. Okay. No dey talk. Bring this money now before I go tear am, I go scatter am for you o. Take your money. Yeah. Wetin you want? Obere nsị. Wetin? Obere nsị. I no go give five. I go jack you up o. Eh? I go jack you up. If I this one, you no go take am again. Come here, come here.